السلام عليكم، مشاهدينا الكرام متابعينا الكرام. أولا، معكم قادة من الجزائر. سأعرفكم بها بمحتوى القناة. أولا، هذه القناة ستكون خاصة بالتقنية وكل ما يخص تقنية الهواتف والشرائح، يعني كلها جيزي موبيليس أريد، وكل ما يخص الهواتف. بون، اليوم راح نطرقوا كيفية العمل بالتوك باك اللي يجي في تليفون دوريجين، وكيفية تفعيل اللسان العربي، يعني كيفاش تخلي تليفونك يولي يقرأ لك العربية. باسكو كيما على بالنا التليفون كي تديرو من الاولى اكتيفي توك باك ما فيش العربية، يقرأ لك غير فرونسي ولا لونجلي، يقرأ لك كاع لي لونغ ابار العربية. نروحوا للبارامتر. اول شيء نشوفوا واش كاين. Accueil. Musique. Météo. Paramètres. نروح البارامتر. Paramètres. بون، باش نتفاهموا اللي عندهم ريدمي ولا بوكو ولا سامسونج ام 30 ولا متوالا، هادو كي يروحوا البارامتر يلقوا بارامتر، من بعد يلقوا بارامتر سوبليمونتير، من بعد عاد باش يلقوا اكسيسيبيليتي. اما اللي عندهم هواتف هذه كوندور ستارلايت، غير يروحوا البارامتر مباشرة يلقوا اكسيسيبيليتي. كيما انا راني نخدم بهاتف ريدمي نلقى بارامتر سوبليمونتير. Carte SIM. Wi-Fi. نجبد Bluetooth. Connexion. Écran de نسحب. affichage. Son et vie. Notification. Écran de fond d'écran. Thème. Mot de passe. Protection. Batterie et application. Paramètres supplémentaires. بارامتر سوبليمونتير ندخل فيها. Paramètres supplémentaires. Retour. Paramètres. Date et heure. Langue et saisie. اللغات هذه. Région. affichage. Raccourci de assistante. Accessibilité. إمكانيات الوصول. من بعد accessibility نفوتو vision. audition. physique. menu d'accessibilité. service téléchargé يعني الخدمة المحملة. coffre d'application. GT Show. Arrêter l'enregistrement. يعني تفعل الخدمة المحملة، عفوا. نعم، الخدمة المحملة، يعني الخدمة المحملة باش تلقى التوك باك. كما أنا مباشرة راح نطلع بصبعي الفوق ونجبد على اليمنى، تقول لي مني توك باك. منيو توك باك يعني طلع بصبعك الفوق وتجبد على اليمنى تاعك، عفوا، تقول لك منيو توك باك، يعني قائمة توك باك. فتسحب إلى اليسار. Annuler. Paramètres de la synthèse vocale. 8 sur 8. Dans la liste, 8 éléments. Paramètres talkback. 7 sur 8. Paramètres talkback. يعني commande vocale. 6 sur 8. يعني الأمور الصوتية، يعني بالأمر، بلا كوموند. Masquer l'écran. 5 sur 8. ماسكي l'écran باش ما توليش تبان l'écran وتولي غير، يعني حتى واحد ما يولي يشوف معاك. Recherche sur l'écran. يعني هذه recherche sur l'écran. langue parlée هي اللغات المتكلم. Copier la dernière expression énoncée. Annuler. احنا نروح l'accessibility نشوفوا واش فيها. 4 minutes et 20 secondes. نروحوا l'accessibility. Vision. Audition. Physique. Raccourci volume talkback 1 sur 5. هذه اللي نحتاجوها، راكورسي فوليوم توكباك. يعني لما تحبس توكباك ما تدخلش هنا، ما تحتاج انك تدخل بارامتر، تدخل اكسيسيبيليتي وتوكباك. يعني مجرد ما تدخل في راكورسي اكسيسيبيليتي راكورسي فوليوم، تبع معايا واش نديرو. اكسيسيبيليتي كوشي كايزا. هذه اكسيسيبيليتي كوشي كايزا كوشي 1 sur 4. لازم تكون كوشي. Service associé au raccourci, talkback.
Service associé. Retour. Service associé au raccourci. Service associé au raccourci يعني الخدمة الموافقة مع هذا الاختصار لازم تكون مفعلة TalkBack. Menu d'accès. تلقى cocher TalkBack. TalkBack. Sélectionner pour prononcer. Sélectionner pour prononcer. نعاودو نديرو TalkBack نجربوها معكم. Le service effectue. Le service effectuera afficher et effectuer des actions. Refuser. autoriser. يعني السماح. Service associé. Sélectionner pour prononcer. 3. Switch access. يعني دروكا مجرد accueil. ما نضغط على arrêter l'enregistrement. خفض ورفع الصوت 5 minutes. يعني ضغطة واحدة يحبس الناطق. جرب. TalkBack désactivé. عاود جرب. TalkBack activé. TalkBack activé. هنا هذه إن شاء الله تكونوا استفدتم من هذه الخدمة. أما بالنسبة نذهب إلى اللسان الناطق العربي وسنزيد نفيدكم المزيد إن شاء الله في الفيديوهات المقبلة على الTalkBack. يعني نذهب إلى القارئ العربي يعني اللسان العربي. تطبيق اسمه سمارت فويس، تحملوه من جوجل درايف، غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف ان شاء الله باش تحملوه. يعني هذا السمارت فويس يعني هو يحتوي على جميع اللغات، يعني هو فيه يحتوي على ثنائية اللغة. هذه الحاجة الشابة اللي فيه، تكون عربية يقرأ لك عربية، تكون فرنسي يقرأ لك فرنسي، وإذا كنت فعل حتى الروسية يقرأ لك الروسية. نذهب لنثبت التطبيق. أنني مثبته، يعني انت لما تحمله من جوجل درايف ولا كروم يروح جيستيونير دو فيشي ولا فيل ولا مي فيشي. Message. Gestionnaire de fichiers. Gestionnaire de fichiers. Récent. Gestionnaire de fichiers. Plus. Musique. Après image. Vidéo. Musique. APK. Téléchargement. Téléchargement. Appuyez 2 fois pour. يعني Gestionnaire. Téléchargement. Nettoyer. Appuyez 2 fois. تحميل. Il y a 7 jours. Télécharge. Tout sélectionner. Bouton. Il y a 7 jours. تروح للتحميل. après تروح. Smart TVOIS by Brahim Salah.zip. 753,21 MB. 3/14. تقول لك Smart Voice by Appuyez 2 fois Ibrahim. pour activer. Appuyez 2 fois et maintenir enfoncé pour appuyer de manière prolongée. تقول لك Smart Voice by Ibrahim .zip 753 ميجا بايت. تكليك عليها باسكو هذه تحتوي على ملفات. تكليك عليها. Smart TVOIS by Brahim Salah.zip. Codage. تروح. Auto. Arrêtez l'enregistrement. 8. Cocher. Codage. Cocher. Décompression des fichiers verts. Cocher. Décompression des fichiers verts. Gestionnaire. Décompression des fichiers verts. Volume switch. Espace de stock. Affichage grille. Espace de stockage interne partagé. Espace de stockage interne partagé. 2 fois pour activer. حتى لهنا ان شاء الله تكونوا معايا. Espace de stockage interne partagé. Non coché. Backup. Non coché. حاولوا حتى تلقوا download. Non. Comme. Non coché. DCI. Download ولا Download. 13 éléments. Download ولا téléchargement. تكليك على download. GT choix 20. صح. هنا خاطينا هذا. Thème. Non اوكي. Non coché. Non coché. نتمنى ان شاء الله تكونوا معايا. Affichage. باسكو هذه نقطة مهمة للناس اللي ما عندهمش. Gestionnaire de fichiers. Décompression des fichiers verts.
اللي ما عندهمش الناطق العربي عفوا. 10 minutes et 3 arrêter plus bouton annuler bouton décompresser bouton تيجي عند داونلود تسحب على الجهة اليسرى حتى تسمع ديكومبريسي. تضغط عليها مرتين. Attention. Smart TV OIS by Bra existe déjà. Appuyez non coché, annulé, OK. Dire OK. Gestionnaire de fichiers. Décompression. 17,21%. 37%. Arrêtez l'en. 10 minutes et 44. 10h46. Décompression. Fix-Audrey ML. 20,67. ان شاء الله نتمنوا تكونوا معايا وتكونوا فهمتوا ان شاء الله. هذا ما نتمناوه. ديكومبريسيون تيرميني. ديكومبريسيون تيرميني معناتها انتهى التنقل. او حنا دوكا نون كوشي نعاود نخرج. نوتيفيكاسيون نروح gestionnaire de fichier toujours. Smart TV OIS by Brahim Salah.zip 750. Il y a 7 jours. Tout sélectionné. Il y a 7 jours. Gestionnaire. Archive. Plus. APK. Archive. Télécharge. نروحو للتيليشارجمون. Il y a 7 jours. Smart TV. Codage. Smart Voice. Coché. نروحو الكوشي هنا نعاودو نروحو لديكومبريسيون دي فيشي فير. Espace affichage Android espace de stockage interne. affiche. نتمنى تكونوا معايا. نتمنى ان شاء الله تكونوا معايا. music movies MIUI داونلود حتى نسمعو. download décompression gestion. معليش 12 minutes arrêter plus annuler décompresser. Attention. Smart TV non coché ignorer case annule OK. Gestionnaire de fichiers. Décompression 0%. راح 0%. ننتظر 25%. Arrêter l'enregistrement. Enregistreur d'écran. يعني والله صراحة هذا رائع بالنسبة لمن لا يعرف هذا التطبيق. أرجو منكم نشر الفيديو والضغط على لايك. 79%. Arrêter l'enregistrement. Enregistreur d'écran. والله صراحة décompression terminée. Voilà. Stockage interne. Bouton. يعني décompression كمل. Espace يعني de download 2/2. Un élément de GT Show 24. انت كي تسمع يعني downloading-barom affichage download 2/2 dans la liste. تجبد حتى تسمع download. Un élément de 2022 16h15 4/16 dans la liste. كليكي على هذه GT Show 24. لا عفوا. Affichage grille. Download 2/2. Espace de stockage interne. تدخل لهنا. Affichage grille. Android. Backups. Cardboard. Com. DCI. Download. Non coché. GT Show. لا ماشي جي شو. Smart TV OIS by Brahim Salah. Un élément 3/3 2022 20h54. ندخلوا هنا Smart Voice by Ibrahim Salah. Appuyez 2 fois pour activer. Appuyez 2 fois et maintenir enfoncé pour appuyer de manière prolongée. يعني لما كي تقول لك ديكومبريسيون تيرميني ما تروحش للداونلود تروح للاسباس دو ستوكاج انترن. بعد اسباس دو ستوكاج انترن تروح للداونلود. بعد الداونلود تسحب حتى تسمع سمارت فويس باي ابراهيم صالح
ان إليمون يعني عنصر واحد. نكليك عليها. Smart TVOIS. Nettoyer. Arrêter. نسحب. Gestionnaire. Stockage. Bouton. Volume suite. Espace de download. Smart TVOIS by Brahim Salah, 3/3. Affichage grille. Smart TVOIS by Brahim Salah, 2 éléments, 3/3, 2020. Nettoyer. Smart TVOIS by نعاود يعني سأعيد يعني Affichage. لما تدخل على سمارت فويس باي إبراهيم صالح أني ليمو تعيد الضغط على تسحب حتى تسمع سمارت فويس باي إبراهيم صالح دو زيليمون تعاود تضغط عليها من جديد. Non coché. Smart TVOIS-bas 2.7.8.apk 14,4. احنا نانستالو هذه سمارت فويس 2.7.apk انستاليها. 16 minutes. Arrêter. Installer. يعني تثبيت. Programme installation kit en haut. Enregistreur installation. انستالاسيون. يعني والله صراحة أنا أتعب في إيصال المعلومة لكم ولكن أريد التفاعل منكم إن شاء الله. Smart TVO. Version. Arrêter l'enregistrement. تبتت معنا التطبيق. نروح نديرو أوفرير. Ouvrir. Sélection. Activer. Annuler. نديرو Annuler. Bouton. أنيلي. Gestionnaire de fichiers. ندير أنيلي. Non coché. Case accueil. نخرج من جيستيونير دو فيشيي. Assist. Page. Paramètres. Télé. Smart TVOIS Settings. Smart Voice Setting. Sélectionnez les éléments. Activer. Annuler. Smart TV. OK. Bouton. OK. Smart TV. Smart TV. إذن Refresh. أول حاجة General نروح. Settings. Voices Assignment. Per Voice Settings. أول حاجة نروح Automatic Language. Automatic. Refresh. من بعد Continue. Automatic Language أخرى. Automatic. من بعد نسحب حتى Russe. كاين غير اللغة الروسية فقط. لماذا؟ لأن الملف تاع الفوكاليز ريكس ما تبتناش. نذهب لنثبت الملف ونرى. Smart TV. Automatic. Voices. General. نذهب إلى General Setting. Refresh. Ignore immédiat. Vocaliseur expressif Voices Data Folder. Vocaliseur expressif. نكليك عليها. 1/20 dans la charrette. 2 système. نسحب حتى نسمع download. Backup. Cardboard. Com. DCI. Download. نسحب حتى نسمع Smart Voice. Download. GT. Smart TVOIS by Brahim Salah 5/6. نكليك عليها ثم نضغط على OK. 18 minutes. 18 heures. Arrêter. Annuler. OK. General Setting. Arrêter l'enregistrement. 18. General. Refresh Voice. Ignore. ثم نذهب إلى Automatic Voices Assign. General. ثم نعمل Refresh. ثم نذهب إلى Automatic Language. Automatic Language. ثم نسحب حتى نسمع Automatic Language واحدة أخرى. Automatic Language. يلا نرى إذا خرجوا معنا الأصوات ولا لا. Russe. Arabe. 2/4. عرب. هاي العربية نضغط عليها مرتين. كوشيوها. يعني نحدوها. Anglais. 3/4. الأنجلي حبيت تحددها حبيت ما تحددهاش هذيك حاجتك. Français. 4/4. الفرنسي نقوم بالتحديد ثم نضغط OK. Automatique. نسحب حتى نسمع Continue. Continue to use.
هنا Continue. نعمل Dessus. نفس اللي Arabe. عملته في 1 sur الأول. 4. نحدد Cocher. العربية، Français. الفرنسية. Russe. Annulé. OK. أوكي. Automatique. ونعمل 20 minutes. 20. ريفريش. Refresh. يلا نذهب لنجرب. Automatic language. نطلع بصبعي الفوق ونجبد على الجهة اليمنى ويقول لي قائمة توكباك. منو توكباك. نذهب إلى Paramètres de la synthèse vocale. 8 sur 8. Paramètres de la synthèse vocale. نشوفوا أولا واش فيها هذه. Sortie. Paramètres. Langue. Langue. Débit de parole. 4 sur 5. Débit de parole هذه يعني السرعة. 15%. Débit de parole. Curseur. 20%. Débit de parole. Curseur. 66% débit de parole. Curseur. 80% débit de parole. Curseur. 67% débit de parole. Curseur. هذه يعني السرعة. 51% débit de parole. Curseur. نديرو 20% débit de parole. Curseur. 15% راح أفضل. Tonalité. 5 sur 20% tonalité. يعني Curseur. ترقق الصوت وتغلظه. يعني pour régler les paramètres. يعني تحكم في صوت التوكباك هل يكون غليظ أم رقيق. يلا نجرب مع بعض. 25% tonalité. Curseur. 71% tonalité. Curseur. 100% tonalité. Curseur. لا فوا يعني صوتها ولا تغير. 19% tonalité. Curseur. 9% tonalité. Curseur. يعني كون تنقص 14% tonalité. Curseur. 24% tonalité. Curseur. 19% tonalité. Curseur. احنا نخلوه كيما هاك راه افضل. يلا نذهب الى المهم. موتور بريفيري. Moteur préféré. موتور بريفيري. Moteur préféré. حتى نسمع سمارت فويس. Non coché. Case d'option. Smart TVOI. نكليك عليها. Attention. Annulé. ونعمل اوكي. ونجرب. Smart Voice en cours d'utilisation. Moteur préféré. Accueil. voilà جاب بصوت الصومة. يلا نذهب إلى اليوتيوب ونجرب اسكو Google يقرأ العربية أم لا. Photo du YouTube. نذهب لنجرب. Notification. Télécharge. Annonce 4. أجلو رسميا حصيلة فيروس كورونا. يعني ها هو يقرأ العربية بشكل عادي. ونتمنى إن شاء الله استفدتوا من هذا الدرس وأشكركم جزيل الشكر. ولا تنسوا دعمنا بلايك والدعاء وصالح دعائكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.